no to proboszcz. 20 lat temu prawie, że powiedział coś takiego. Gdziekolwiek będziesz, co będziesz robił, to nie jest ważne. Ważne jest, żebyś był wierny temu, co wybrałeś. Wierność jest pewną konsekwencją, aby być dla siebie na dobre i na złe. Wear my heart on my sleeve to reach you, 'cause you guard your love with iron. You're hiding behind your silence. I'm reading between your I'm a beautiful mess beside you. I'll try to pretend you're blind. I'm biting my tongue, it's eager. I'm fighting to buy my time. Człowieka to pragnąć razem z nim się zestarzeć. Kochana Klaudynko, od pierwszego dnia, kiedy to już wiedziałam, że jesteś, że noszą cię pod swoim sercem, byłaś częścią naszej rodziny. My kochaliśmy siebie całym sercem i staraliśmy się zapewnić tobie to, co jest potrzebne dziecku, nastolatce i kobiecie. Wiele radości i miłości wprowadziłaś w nasze życie. To był najpiękniejszy czas dla nas rodziców. Byłaś z nami w codziennych troskach, w radościach i czasami smutku. Dzisiaj stajesz u boku swojego męża. Przejmujesz troski o wasz dom, waszą rodzinę. Bardzo pragniemy, byś była szczęśliwą żoną i matką. Byś była wsparciem dla swojego męża i kochała go całym sercem. Kochamy. A w zasadzie to już z tym. Stajesz się częścią naszej rodziny. Pragniemy, aby wasz nowy dom był pełen miłości i radości, a przede wszystkim pełen zrozumienia. Szanuj naszą córkę, kochaj ją z całego serca i dbaj o nią. Zawsze wspólnie rozwiązujcie wszelkie problemy. Ważna jest rozmowa i szczerość. Bądźcie szczerzy wobec siebie i innych. Może nie da wam to wielu przyjaciół, ale da tych właściwych.
macie być dla siebie najważniejszymi osobami. Pamiętajcie o rodzicach i rodzeństwie. Rodzina jest Bogiem silna i staje się siłą człowieka. W rodzinie, gdzie mieszka Bóg, jest taka siła, która wszystko przetrzyma, bo w życiu nie zawsze jest łatwo. Kochani, kochajcie się i szanujcie nawzajem. Miłość to nie tylko słowa i czyny, dlatego stójcie za sobą chmurem, a wszystko wam się uda. Musicie być silnym miłością, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, wszystko przetrzyma. Tą miłością, która nigdy nie zawiedzie, mój autorytet święty Jan Paweł II. Co możemy powiedzieć tak po podniosłej chwili? Kochamy was i cieszymy się. Bądźcie dla siebie dobrzy, czuli i radośni. Powiększajcie rodzinę, tak jak Pan Bóg głosi. Błogosławimy wam z całego serca i polecamy Maryi Królowej Ślubnego Kobierca w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zostawiam wam, żebyście zawsze mieli okazję przeczytać i brać to jako wzór. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie, przede wszystkim nowożeńców, gości weselnych. Tutaj w naszym kościele parafialnym jesteśmy dzisiaj zgromadzeni, tutaj oczywiście ze względu na Pana Jezusa, ale też ze względu na Klaudynę i Pawła. Oni się zatroszczyli o wszystko, nawet i o to, żebyśmy my kapłani pobożnie odprawili tą Eucharystię, bo w swojej książeczce zamieścili taką modlitwę do Najświętszej Marii Panny,
abyś tak zechciała być z nami i z kapłanami, którzy tutaj i z całym Kościołem składają najświętszą ofiarę, aby to pobożnie i godnie zrobili, więc księża koncelebranci, ksiądz Krzysztof i ksiądz Arkadiusz, no starajcie się godnie to teraz zrobić tu ze mną. A chcemy przede wszystkim uczestniczyć w tej najświętszej ofierze, wyjednywać im błogosławieństwo i wszelkie łaski potrzebne w ich życiu małżeńskim i rodzinnym, i chcemy też przede wszystkim wychwalać i uwielbiać Pana Boga. Czytanie z Pieśni nad Pieśniami. Oto ukochany mój, oto on, oto nadchodzi. Biegnie przez góry, skacze po pagórkach. Umiłowany mój, podobny do gazeli, do młodego jelenia. Oto stoi za naszym murem, patrzy przez okno, zagląda przez kraty. Miły mój odzywa się i mówi do mnie. Powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, i pójdź. Gołąbko moja, ukryta w zagłębieniach skały, w szczelinach przepaści. Ukaż mi swą twarz, daj mi usłyszeć swój głos. Bo słodki jest twój głos i twarz pełna wdzięku. Mój miły należy do mnie, a ja do niego. On mi powiedział, połóż mnie jak pieczęć na twoim sercu, jak pieczęć na twoim ramieniu. Bo jak śmierć, potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak otchłań. Żar jej to żar ognia, płomień Pana. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowywałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przekazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Pawle i Klaudyno, wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia? Pawle i Klaudyno, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i chorobie, w dobru i złej doli aż do końca życia? Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy? Prośmy więc teraz Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Stworzycielu, Duchu, przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krok. Niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. To cieszycielem jesteś zwany i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, strój żywy miłość ognia żar. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen. Skoro
zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie teraz prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Paweł, biorę Ciebie, Klaudyno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ja, Klaudyna, biorę Ciebie, Pawle, za męża. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Złączył człowiek, niech nie waży się rozdzielać. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławiam. W imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Amen. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie teraz obrączki. Klaudyno, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pawle, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Moi drodzy, w tym wyjątkowym dniu pragnę wam życzyć trzech rzeczy. Głodu, ognia i wojny. Głodu Chrystusowego ciała, którego dzisiaj przyjęliście i przed którym złożyliście przysięgę. Miłości, wierności. Abyście zawsze byli głodni Jego. Ognia miłości, który was dzisiaj pięknie płonie, abyście każdego dnia potrafili ten ogień pielęgnować. I wreszcie wojny, która obecna jest wszędzie, ksiądz Arek bardzo dobrze o tym wie, jak również w naszych rodzinach, ale nieważne, kto zaczął. Ważne, kto pierwszy powie przepraszam. Tego wam dzisiaj życzę. Some people live at a slow pace, watching as life passes by. Some people fast forward through it, racing to the end of life. And I'm wondering about today. Can we measure the difference we make now? So live in the moment, live for today. Yesterday.
we've wasted our only objective as we watch the whole world start to die. So I can't help but recall today and we measure the difference we've made now. So live in the moment, live for today. Tomorrow it may be too late. Lose all of the fear that stands in your way. Gone are the reasons of yesterday. Tomorrow it may be too late. There's all of the fear stands in your way. Gone are the reasons of yesterday. So live in the moment, live for today. Płynem, więc nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć parze młodej na tej nowej drodze życia. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, niech żyją, żyją nam.
Wielkie brawa, udało się! Puszą szybko, a rupiecie. Wracamy z innym krokiem, bo krążę nad ranem. Po schodach na piechotę raczej rady nie damy wyjechać.
pojechali na wakacje. Wszyscy nasi porowie trzy, gdy nie mam domu dzieci, to jesteśmy nieczęśliwi. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi porowie trzy, gdy nie mam domu dzieci, to jesteśmy nieczęśliwi. Trasa dobrze znana od jednego baru do baru, poznałem się tą i ową i mamy troszeczkę towaru. Jeśli wiesz, to w czym ja mówię, natomiast zupełnym rankiem wychylam patrzącę, bo denatura to szklankę. Uno, duo, tres. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi polowieczni, gdy nie mam domu dzieci, to jesteśmy nieczęśni. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi polowieczni, gdy nie mam domu dzieci, to jesteśmy nieczęśni. Jeszcze dni i nocy i wszystko wróci do normy. Będziemy zorganizowani, uczesanie i przegładni. Jednak dzisiaj, jutro, pojutrze, pojutrze, pojutrze. Chodź do mnie, Adasiu, poprawię cię, babucie. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy nieczęśni. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi podopieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy nieczęśni. Wszyscy nasi polowieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy nieczęśni. Wyjechali na wakacje wszyscy nasi polowieczni, gdy nie ma w domu dzieci, to jesteśmy nieczęśni. Wow.
każdy szrał. Szalamy szły w pojemnicz, kładam o jedno szyję, płynny szlaj. Szalamy szły w pojemnicz, kładam o jedno szyję, płynny szlaj.
oblaki, obada la façon. Lekko skrąbię do drzwi, lekkim mąkiem cyklopa łamie gromy drzwi. Mur, jestem kawałek podłogi, nie słyszę was. Nie mówcie mi, wiem co mam robić. Mur, jestem kawałek podłogi, nie wielki ład zrobić se, więc ze ścian nie zdrapałem pomalować drzwi. Mój, jestem kawałek podłogi, nie mówcie mi, wiem co mam robić. Mój, jestem kawałek podłogi, nie dzieło skończyłem i do wyjścia mnie pcham. Tręczę się i napinam, a mur stoi jak stał. Mur, jestem kawałek podłogi, nie mówcie mi, wiem co mam robić. Mur, jestem kawałek podłogi, nie mówcie mi, wiem co mam robić. I teraz tylko wy. Mój, jestem kawałek podłogi, nie mówcie mi, wiem co mam robić. Jeszcze raz. Mój, that's more than Molly Jones.
yellow submarine, yellow submarine. We are living the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We are living the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We are living the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Przyjechać do Polski, żeby studiować w tym pięknym kraju. Singieci mi tu jednak żyć nie dają. Ja utykić chłopackiego języka i dostać razem piękny iść po ulicach. Polacy rasiści, każdy to powie i nikt tu nie lubi czarny człowiek. Makumba, makumba, makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, makumba, makumba ska. I wszyscy do góry. Jop, hop, hop, hop. Ty też dajesz, ty też dajesz. Ja chcę tu czekać, kurwa, do drogi. I poznam, czy trzymam, co mam piękne nogi. Ja bała dżudżu, gdzie mi pałać szalenie. I tak się ma tu ma zakochać kielenie. My szybko wziąć ślub i mieć dużo dzieci. Rodzice z Afryka przysyłać prezenty. Ja ciągnę studiować i puszczę do rana. Ela się cieszy z naszego mieszkania. Makumba, makumba, makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Polska teściowa się o mnie martwić. Ona się ciągle modlić do Boga. Boże jedyny, makumbę zachowaj. Hop, hop, do góry, jak kangury. Hop, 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 hop. Ja kończę studia i robić kariera. Wymień samochód i ja mieszkam tu długo, nie wiecie czemu. Nie chcą mnie przyjąć do PJN-u. Makumba, makumba, makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, makumba, makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, makumba, olelele. Makumba, makumba, olelele. Ty masz go w sobie, życia smak na co dzień. Ale poddasz się na pewno zakochaniu chwilą jedną. Taką chwilą są wie, kiedy słońce nocą jest. Kiedy sen to rzeczywistość, co pozwala ci na wszystko. Bo tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie. Bo chwilą warto żyć. Tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie. Bo chwilą warto żyć. Bo chwilą warto żyć. Teraz twoja kolej, by zapalić ją wiem. Co grzeje to uczucie, razą zakochani ludzie. I powiedzą, że tak, że ta chwila wiecznie trwa. Że na nowo się odwraca, kiedy człowiek do niej znowu wsadza. Tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie. Bo chwilą warto żyć. Bo tak smakuje życie, na
chwilę być na szczycie, bo chwilą warto żyć, bo chwilą warto żyć. Na życiowym torze wybierz swoją drogę, ale ufaj swej fantazji, daj się pojesz wyobrazi. Wtedy każdy twój dzień stanie się słonecznym dniem, a minuta to jak wieczność, której każdy orgazm to szaleństwo. Tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie, bo chwilą warto żyć. Tak smakuje życie, na chwilę być na szczycie, bo chwilą warto żyć, bo chwilą warto żyć. Życie, na chwilę być na szczycie, bo chwilą warto żyć, bo chwilą warto żyć, bo chwilą warto żyć, bo chwilą warto żyć. Thank you.
czynisuje, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować swą. Jest tego warta, nic się nie zmieniło. Brakuje twór. Połej się wina, również i
Polska moc. Znów się ten żywy stał nas. I jeszcze jeden malutki bilans wam. I znów ruszymy razem wam. Lecimy! Szomeczki! Wszystkie ręce w górę! Łapy w górę! Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno. Będzie radośnie, znów się tańczymy. Razem całą noc. Hopka! Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno. Będzie radośnie, znów się tańczymy. Razem całą noc. Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno. Będzie radośnie, znów się tańczymy. Razem całą noc. Całą noc? Mamo i tato, odkąd pamiętam, na każdym kroku mojego życia wspieraliście mnie i pokazywaliście właściwą drogę. Chciałabym podziękować wam przede wszystkim za wychowanie mnie na taką osobę, jaką jestem. Osobę wrażliwą, czego nie da się ukryć. Z dobrym sercem. Choć wiem, że nieraz mieliście ze mną ciężko, ale najważniejsze jest to, że zawsze znajdowaliśmy drogę porozumienia. Otrzymałam i otrzymuję od was wiele miłości każdego dnia. Dziś przedpowiem... Dziś przedpowiem powiedziałam, że będę kochała Pawła bardziej jak siebie. Bez względu na wszystko i bez względu na wszystko. Dobro Pawła jest dla mnie teraz najważniejsze. W każdej sytuacji radosnej oraz złej, kiedy zdawałoby się, że świat się wali, ja będę zawsze obok niego. Będę go wspierać i kochać do końca życia. Dziękuję wam, Jolanto i Waldemarze, za to, że pozwoliliście mi go pokochać i że z ciepłymi rękoma przyjęliście mnie do rodziny. Podziękowania należą się także naszym siostrom, Oli i Karolinie, za to, że zawsze nam pomagają i wspierają, że są dla nas kimś więcej jak tylko siostrami, ponieważ są dla nas dobrymi przyjaciółkami i że zawsze możemy na nie liczyć, tak jak one mogą liczyć na nas. Brawo! Więc przejdę teraz do podziękowań na moich
stoję właśnie w tym miejscu, przy tej pięknej kobiecie, teraz już mojej żonie. Chciałbym wam podziękować za wszystko, co nam zrobiliście. Za cały trud, jaki włożyliście w moje wychowanie, całe życie miałem stąd brać przykład i że miałem was wielkie wsparcie. Jesteście najwspanialszymi rodzicami, jakich mogę sobie wymarzyć. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak wiele wam zawdzięczam. Mamo, dziękuję ci za to, że byłaś przeze mną. Zadbałaś o moją edukację i zawsze goniłaś mnie do odrabiania lekcji. Czasami wiem, że potrafiłem napędzić strach przez moje wypadki i różne choroby, ale zawsze byłaś ze mną i potrafiłaś nawet stanąć przy mojej szpitalnej łóżku całe noce. Dziękuję ci za wszystko, za kanapki do szkoły, za zawsze wybrane i wypracowane koszule i sterten u ubrań kolackich. Zawsze chciałem mnie martwiłaś i pamiętam twoje SMS-y, gdy zbyt długo nie wracałem do domu. Troszczyłaś się o mnie, gdy się wracałem z treningu z mrożonymi dłoni i stopami. Wiem, że oddałabyś dla mnie wszystko bez chwili zawahania. Nauczyłem się od ciebie, jak dbać o porządek i czystość w domu. Nauczyłem się też kochać. A to od ciebie również mogą się wiele coś nauczyć. Nie zapomnę nigdy twojego powiedzenia. Odkładaj wszystko tam, gdzie ma swoje miejsce. Wiele mi w życiu pokazałeś i wytłumaczyłeś. Zawsze byłeś, gdy cię potrzebowałem i zawsze we wszystkim wspierałeś. Dziękuję ci, że zadbałeś, aby całej rodzinie niczego nie zabrakło. Pamiętam, jak ciężko pracowałeś i na jeden rozum musiałeś znieść. Dziękuję, że zaszczepiłeś we mnie pasję do kolarstwa, bo to jedna z najpiękniejszych rzeczy, jakie mogła mi się w życiu przydarzyć. Dziękuję ci za pierwszy i kolejny rower, jaki mi kupiłeś, aby mógł rozumieć i stać się zabudowanym kolesiem. Nie wiem. Nie wala was jest wierny. Mój tato nagrywa wszystkie wyścigi, w których startuję, a później przez cały rok ogląda je po kilka razy. Tato, ty pokazałeś mi, co to ciężka praca i namówiłeś mnie do powrotu na rower. Za to muszę ci podziękować oddzielnie, bo to zmieniło wiele w moim życiu. Nie mogę też zapomnieć o swoim pierwszym samochodzie, jaki mi kupiłeś. To też było niesamowite dla mnie wrażenie. Tak jak mama, wiem, że oddałbyś za nie wszystko. Mamo, tato, dzięki wam za całe beztroskie dzieciństwo. Wiem, że nie zawsze było wam łatwo w życiu, a mimo to niczego nigdy mi nie zabrakło. Dziękuję wam za wszystkie wycieczki, za wspólne wakacje. Dziękuję że zawsze szanowaliście to, co robię i chcę robić. Wspieraliście mnie w tym oraz nie gniewaliście za to, że rzuciłem studia. Jesteście dla mnie wzorem trudnym do osiągnięcia, zarówno jako mąż i żona, jak i mama i tato. Dziękuję, dzięki wam jestem szczęśliwym i mam nadzieję, że dobrym człowiekiem. Kocham was bardzo i jeszcze raz na wszystko dziękuję. Teraz kilka słów do rodziców mojej żony. Od dziś chyba mogę powiedzieć także już moim rodzicom. Moi drodzy, dziękuję wam za najwspanialszą kobietę w moim życiu. Najwspanialszą na świecie, którą spotkałem na swojej drodze. Za to, że wychowaliście ją na tak dobrą, czułą i kochającą osobę. Przekazaliście jej wszystko to, co najlepsze. Teraz tak jak wy, ja również będę się o nią troszczył z całej siły. Dziękuję wam za 7 ostatnich wspólnych lat. Przez ten czas dobrze się poznaliśmy. I tu też mam bardzo dużo szczęścia, że właśnie na takich wspaniałych rodziców mojej kolegi trafiłem. Dziękuję również za to, że zaraźliście się moją pasją i często dopojmujecie mnie wraz z moją rodziną na wyścigach. To
dla mnie wiele znaczy. Dziękuję Wam za każdą pomoc i wsparcie, bo nam okazaliście. Wszystko to bardzo szanuję. Dziękuję i wierzę w to, że wszyscy będziemy dobrą, kochającą się rodziną. Dziękuję. You always
oczywiście wielkie brawa dla wspaniałych rodziców, panie i panowie. Może nie wszyscy państwo jesteście zorientowani, ale tradycją każdego polskiego przyjęcia weselnego jest, żeby, ktoś mówi, odczepić. Odczepić młodego od młodej na chwilę przynajmniej. Musisz teraz młody 15 razy pocałować swoją żonę, ale za każdym razem w inną część ciała. Jedziesz! Raz! Dwa! Trzy! Cztery! Jest 15. Co będziesz? I Klaudia nas za moment rzucaj za siebie. Tak bardzo chcę dotknąć się, ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć się, chociaż jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się. Mała, ty nie wiesz to, co mówi język ustąpisz. To chyba nawet największe zło, nawet 5000 stoi. Zmienili mi tego co, zawiązane cię do życia. Bo czas się nauczy. Pragnę dotknąć się. Uwaga! Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć się, bo to jest już tak daleko. Wyleciało! Ja spotkamy się. Kto pierwszy powiedział? Jest! No i znowu dziewczyny się zagadały. Nie patrzyły na panie wodą, ale spokojnie. Panie i panowie, nasza przyszła pani młoda ma na imię dzisiaj. Zosia, zapraszam Zosię, staj sobie z boku. Spróbujemy znaleźć na ziemi fajnego kawalera. Muzyczka leci. I Pawełku, za siebie. Za chwilę, rzuć. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie to na kawasu więcej. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie na kawasu więcej. Ja mówię raz, dwa. Górę ręce, zróbcie to tak, hałasu więcej. Ja mówię raz, dwa, górę ręce, zróbcie hałasu więcej. Złapał Michał za skrzydło. Zośka, Zosia, Zosia. Przed chwileczką jeszcze powiedział, że jest starym kawalerem. A w tej chwili wszystko się zmieniło. Widzisz? Wszystko się w życiu może zdarzyć. Nasz przyszły pan młody ma na imię Łukasz. No widzisz? Łukasz, szukasz i znajdziesz. Więc bardzo proszę, Łukasz z Zosią, taki mały przedsmak tego, co będzie u nich na weselu. Słuchajmy. She came from nowhere and she stole my soul. Her
say, can she come back? Can't deal with the emotions to the point I'm sad. And I know my heart's broken, but we got it. Gdziekolwiek jesteś, dzień czy w nocy, oczyma widzę, oglądasz grę. Zapraszamy wszystkich! Ktoś inny zmienia świat za ciebie nadstawia głowę, podnosi krzyk, a ty z daleka, bo tak lepiej. I w razie czego nie tracisz nic. I wszyscy razem, wszyscy przeżyj. Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi, zburzone tłum. I jeden szczegół, krok twój przykuł. Zmęczonych ludzi, zburzone tłum. Zim, ostre słowa, od których nagła zbierała dłoń. I chociaż to biegnie spiełkować, aż pomyślałeś milczenia dłoń. I wszyscy, wszyscy przeżyj to Póki